kalau ini khususnya begini guys. Ini guys, pudingnya sudah jadi. Tinggal paku saja guys. Yang berminat info ya, kalau ada yang berminat salon sound system, info Bang Gopal gitu. Dia menggunakan tangan pun tidak apa-apa. Dasar mic dah 50 Pak. Oh. Guys, tinggal kita paku saja. Tunggu. Berminat info. Yang berminat info. Ayo. Lihat. Ini berjas guys, jadi mantap. Abdal. Ini guys, satu sudah jadi, tinggal satu lagi guys. Ini guys, nah, mantap, tinggal satu lagi.